puit, mida on immutatud, saavutab kestvuse. Mis on see immutusprotsess? Immutusprotsess on protsess, mida viiakse läbi autoklaavis surve all. See koosneb vaakumifaasist ja rõhufaasist. Ja selle käigus siis saavutatakse see, et see immutuskemikaal tungib sugevale puitu. Mis see kemikaal on? On see loodussõbralik? Kemikaal on segu erinevatest kemikaalidest. Põhiline osa selles on vask, mis siis annab puidu kaitsevõime seente vastu. Kas sellest tuleneb ka immutatud puidu spetsiifiline värv, rohekas värv? Jah, sellest see tuleneb, sellest vasest. See immutatud puit, mis lõpuks on kuskile paika pandud, kas teda peab eraldi veel töötlema kuidagi? Üldiselt on niimoodi, et kui ehitada terass, siis mingi aja pärast oleks ikkagi mõistlik ta mingisuguse õliga üle teha, sest aja jooksul kaotab oma välimuse. Et kui sa muretsed endale immutatud puidu või terassilaua, siis ta on tavaliselt kas siis rohelist või pruuni värvi, aga päikese ultraviolett kiirgusest ta üsna ruttu kaotab oma välimuse ja siis oleks vaja seda välimust nagu nii-öelda tuunida. Mis on veel kasutusvaldkond, kuhu immutatud puitu võib panna? Immutatud puit on sobilik kasutada igale poole, kus puit võib märjaks saada. See nagu määrabki selle puidu kasutuskoha. Ja terassist rääkisime siis veel aiapostid, varjualused, paadisillad, kandev konstruktsioonid. Mis on see materjali valik puidu nimetuse poole pealt, mida enamuselt kasutatakse immutuses? Immutuses kasutatakse põhiliselt mändi, sest mänd on selline puiduliik, mis seda immutuskemikaali sisse võtab. Ja eelistatav on üldse kasutada talvist männipuitu, sest talvine männipuit on juba iseenesest pikema kasutusjal. Nii et kui vajate kestvat puidumaterjali, siis immutatud materjal on õige? Jah, nii on. Immutatud mänd. Eri lahendused on tavaliselt keerukad. Üks teie materjalist valmistatud eri lahendus on Bibi Steinbergi metsamaja ümbritsev terass. Kas see valik, materjali valik oli eriline? Materjali valik ei olnudki nii eriline, kuivõrd natuke eriline oli tellija soov. Aga me saime sellega hakkama. Ja nagu selgub, on see terass üle elanud aasta ja muutusi ei ole toimunud, et see terass on püsima jäänud, nii et immutatud puit on oma väärtuses. Nii on.